Moni ndine Jack nde nkhani yathu ya lero ikutitengera mu zaka zakale mu 1898 nthawi imene ma British anali busy anayambisa project amamanga njanji kuchoka ku Uganda kupita ku dera lotchedwa Tsavo. Ku Tsavo masiku ano amakucha ndi ku Kenya panopo kalero ankakutcha ku Tsavo. Nde analemba ntchito anthu ambiri ma thousands and thousands of people kuti athandize kugwira ntchito ina ntchito yayikulu kwambiri kupanga ma trucks a njanji miyala chilichonse kuti kuchoka ku Uganda mpaka na ikafike ku Kenya. Anthu ena kugwira ntchito anali ochoka ku India, ena ma Africans, ena ma British. Nde anthu awatamba kugwira ntchito anayika matenti nangasi njira italieti anapezeka kuti anachita notice kuti anthu ena okhangata kumasowa koma sakudziwa kuti chikuchitika nchani nangasi kunali anthu ambiri amene akugwira ntchito. Nde it was easy kumaona ngati mwina anapita anachoka kenako anayamba kuchita notice kuti anthu akusowa aditu pamuzi pano angopeza kuti asowa nanga kuchoka umangochoka osatsanzika. Kenako anayamba kumapeza mafupa anthu, ma skulls a anthu ndi zinyama zina. Anthu kuyamba kupanga observe kuti chikuchitika ndi chani. Mpameneno anadzazindikira chomwe chimapangika. Panali mikango imene imadzatolapo anthu mangobwera mwina mutenti kachetechete kunyamulapo munthu ndikuthawa. Nde amakadya anthu aja amakadyera kutali anthu osadziwa. Nde anthu atazindikira anali ndi mantha atu kuti kuli mikango ikumangonyamula anthu kuthawa nawo kumakadya anthu. Nde zinafika poyipa mpaka na anthu ena analolera kusiya ntchito kunena kuti no sitingakhalenso kunoko. Anthu ambiri anasiya ntchito kumapita kuti no it's too dangerous. Mikango imene iyi ikuchokera kuti ndipo imaoneka kuti inali ndi hanga ya anthu imachita hunt anthu osati zinyama zina kuti malo awo hunting ground yawo inali imene yoyo basi kuti chakudya chawo inali anthu. Nde kunali kupha anthu kudya anthu mangosowa. Nde amasowa kunena kuti kodi tizimenyana nanga kasi zinyama zija zimabwera mozemba eti zimadziwa amene zimapangira kuzemberera kuti mpaka nazipeze anthu ende zimachita target anthu akagona kunena kuti ali mmatenti mpaka na ntchito yokonza njanji inayima. Chifukwa anthu amene kuti no what's the point tosefe tipeza kuti tifapo andiye tikufuna ndalama sizikugwira. Anthu ambiri anachoka. Nde amene amatsogolera ntchito yopanga railway Lieutenant Colonel John Henry Patterson anapanga decide kuti mwina ifeyo anthu tiyambe kupanga hunting mikangoyo kusiyana kuti basi ntchito mpaka na ilepherekete. Nde anapanga build ma platforms kuchita set ma trap osiyana. Ubwino wake iyeyo anali ndi mfuti. Nde vuto lake mikango ija inamumva siku linataumbira mfuti ija. Nde inakhanga kuti inali yochenjera kwambiri so much that imampanga avoid iye akakhala kuti wakhalirira mbali iyi ndi mfuti yake akuyidikirira akuyang'ana mikango ija mapita mbali ina kumene akudziwa kuti iyeyo kulibeko ndi mfuti yakeyo nkokagwira anthu kumeneko. Mpaka na panadusa miyezi ndithu iyeyo akumakhala usiku ndi usiku kudikirira kuti mwina tsiku lina adzatani akhoza kuzayiona live mikangoyo kuti ayipe. Nde mwamwayi anapezeka kuti anawombera nkupha mkango mmodzi. Anthu anachita determine kunena kuti inalipo mikango iwiri yomwe imazunguzayo. Nde atapha mmodzi anadziwa kuti winayo satenga nthawi nanga zimayiphwekera mikangoyo kugwira ntchito pamodzi eti mene zimapangira zinyama zimagawana wina bisala uku wina atere apanga chona. Ndi apapo no wasala mkango umodzi ndi amadziwa kuti khalikhali utulukira ukhala ndi njala ende awupeza. And after 3 weeks of kupha wina uja anapeza kuti awuphaso mkango uwu basi tumpamene nkhani ino inatani inakhangati yatha kuti mikango ija ayigwira. Koma fati inazunguza kwambiri anayitumiza ku USA tukamba pano ili ku museum ku USA akuti mikangoyo mene ananenera Pattersoniyo akuti inapha anthu 135. Imagine. Koma ma scientist akuti anachita study mikangoyo chanchani kuchita determine kuti inapha anthu 35 okha. Nde amatsutsana koma anthu amene analikuwo akuti anapha anthu 135 eti nde akuti ili ku museum ya ku Chicago kumene anthu amapita kukayiona eti anangoyipanga preserve kuyisunga kumeneko mpaka panopo eti zimatupi za ujeni zimatupi mikangoyo chifukwa zinasandukano part of history kunena kuti pang'onong'ono zikanalepheretsa kupanga build railway ya mphamvu kwambiri yochoka ku Uganda kupita ku Kenya. Zikomo kwambiri.